Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhraja Muslimun, teman-teman ya. Di baris nomor 1. Baris ke-6 dari bawah. Wa akhraja lahu nyeritakake sapa Muslimun Imam Muslim an Umar bin Khattab sanging sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu muga paring ridho sapa wa Gusti Allah anhu maring sahabat Umar. Qala dawuh sapa sahabat Umar, bainama ing dalam suci mangsa nahnu utawi kita iku ing Rasulillah ing dalam sandinge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam data yaman ing dalam siji dina itu tolaa ujuk-ujuk teko alaina ing atase kita sapa sing teko rajulun wong lanang. Jadi sapa sing teko rajulun wong lanang, jadi itu baya disyabi kang banget putihe klambi. Jadi itu baya disyabi kang banget putihe pira-pira klambine. Jadi itu sawa disaari tur kang ireng banget rambute. Layura kang ora ningali alaya ing atase rajul, layura kang ora den tingali, layura kang ora den tingali. Nah ini teman-teman, kalau yaro itu melihat, kalau yuro itu dilihat. Nah, bedanya di situ ya. Layuro ini mabni majhul. Kalau yang dibaca di itu fi'il mudhari mabni majhul. Fi'il madhi juga ada mabni majhul juga. Lah ini teksnya layuro. Layuro ora den tingali alaihi ing atase rajul apa asarus safari labete lelungan, wala ya'rifuhu lan ora ningali ing rajul minna saking kita sapa ahadun wong lanang. Artinya wala ya'rifuhu itu artinya dan salah satu di antara kita itu tidak ada yang mengenal laki-laki tersebut, teman-teman. Laki-laki yang keren tadi ya, yang jadi itu bayadi siap, dia bajunya putih ya kan. Kemudian jadi itu sawati sa'ari yang rambutnya keren, yang rambutnya hitam kan keren, bajunya putih bersih. Ini orangnya pasti ganteng teman-teman, cool pasti. Layak rifuhu lan ora ningali ing rajul sok minna saking kita sapa ahadun wong siji, maksudnya di antara kita itu tidak ada yang mengenal laki-laki tersebut, teman-teman. Hatta jalasa sehingga lungguh sapa rajul ilan nabi maring sandinge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada mengko nyambungake sapa rajul rukbataihi ing dengkul lorone rajul ila rukbataihi maring dengkul lorone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wadu ala nyelehake sapa rajul kafaihi ing epek-epek lorone rajul diselehake ala fakhdaihi ing atase pupu lorone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mengko ngucap sapa rajul ya Muhammadu. Nah, teman-teman ini ya Muhammadu. Iya itu munada. Makanya dibaca ya Muhammadu. Kalau setelah kata Muhammad tidak ada kata selanjutnya atau tidak isnad dengan kata selanjutnya, maka dibaca Muhammadu, ya Muhammadu. Sama seperti kata Rasul. Kalau di belakang kata Rasul tidak ada kata Allahi, maka teman-teman dibacanya adalah ya Rasulu. Nah, ingat-ingat ya. Kalau di depan kata Rasul ada huruf ya, di depan kata Rasul. Kemudian di belakang kata Rasul tidak ada isnadnya, tidak ada sambungannya, atau tidak ada kata Allah lah contohnya, tidak ada kata Allah di belakang kata Rasul, maka bacanya ya Rasulu, teman-teman ya. Kalau di belakangnya ada kata terusan atau diisnadkan ke kata berikutnya setelah kata Muhammad, setelah kata Rasul, maka bacanya ya Rasulallahi, bacanya ya Rasulullah. Kalau tidak ada kata Allah, bacanya ya Rasulu. Sama dengan ini. Faqala wa qala lan ngucap sapa rajul ya Muhammadu.
Muhammad akhbirni kula aturi critani sapa tuan ing ingsun diceritani anil islami saking Islam. Wahai Muhammad, wahai Nabi, ceritakanlah kepada saya apa itu Islam. Faqala mengko ngucap sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala mengko ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-islamu tawi Islam iku antasyhada yen toh nekseni sapa sira an ing setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah illallah amin Gusti Allah wa anna Muhammadan lan setuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Gusti Allah. Watuqima, nah ini watuqima teman-teman, tidak boleh dibaca watuqimu. Soalnya ini ataf ke antas hada. Watuqima lan jumenengno kalau diartikan secara pondok pesantren biasanya begitu. Watuqima lan jumenengno sapa sira as-sholata ing salat. Watuqima lan jumenengno sapa sira as-sholata ing salat. Watu'tiya zakata, watu'tiya lan ngetokno sapa sira, mengeluarkan sapa sira, watu'tiya lan ngewenehno sapa sira az-zakata ing zakat. Maksudnya kita disuruh untuk membayar zakat. Watu'tiya lan nekakno sapa sira az-zakata ing zakat. Wa tasuma lan puasa sapa sira Ramadana ing wulan Ramadan. Wa tasuma lan puasa sapa sira Ramadana ing dalem wulan Ramadan. Wa tahujja lan haji sapa sira al-baita ing Baitullah. Ini statok talamun kuasa sapa sira ilahi maring Baitullah. Apane sing kuasa apane, kuat apanya, sabilan dalan sangune. Cara seperti biasanya seperti apane sabilan dalan sangune kan. Anak kecil biasanya ngaji kan begitu ya teman-teman. Apane sabilan dalan sangune. Wa tasumalan puasa sapa sira Ramadana ing wulan Ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Qala ngucap sapa rajul sadaqta. Qala ngucap sapa rajul sadaqta bener sira Muhammad. Sadaqta bener sapa sira Muhammad. Qala ngucap sapa rajul fa'ajibna mongko gawok sapa ingsun lahu maring rajul yas'aluhu kang takon sapa rajul ing Kanjeng Nabi wa yusaddiquhu lan benerake sapa rajul ing Kanjeng Nabi. Nah, ini ajib itu, fa'ajib itu artinya kagum teman-teman. Gawok itu kagum. Jadi sahabat Umar itu tadi dan para sahabat tadi, dia merasa kagum ketika ada seorang laki-laki teman-teman, dia datang di perkumpulan mereka karena mereka sedang duduk-duduk mungkin kemungkinan waktu itu ya di golongan mereka, di rombongan mereka. Dia datang bertanya tentang Islam kepada Nabi Muhammad. Setelah dijawab Kanjeng Nabi, setelah itu kan dia dijawab Nabi itu, ya kan? Nah, dia dijawab Nabi, kemudian dia membenarkan dari jawaban Nabi ini teman-teman. Kan aneh ya, wong takok dijawabi dibenerno. Seperti itu. Maksudnya seperti itu. Fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu, teman-teman. Qala ngucap sapa rajul, kemudian laki-laki itu berkata kembali, qala ngucap sapa rajul fa akhbirni, monggo kula aturi nyritani sapa tuan ing ingsun anil imani saking iman. Kemudian laki-laki itu berkata lagi, teman-teman. Wis nek ngono ya udah. Setelah itu coba aku ceritakan apa itu iman. Itu dari laki-laki ini teman-teman. Qala ngucap sapa rajul fa akhbirni mongko kula aturi ceritani sapa tuan ing ingsun anil imani saking iman. Ya wis nek ngono aku ceritani iman. Iman iku apa? Kan begitu kan. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi dan seterusnya. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utawi iman iku antu'mina yen toh iman sapa sira
billahi kelawan Gusti Allah, wa malaikatihi lan pira-pira malaikate Allah, wa kutubihi lan pira-pira kitabe Allah, wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah, wal yaumil akhir lan dina akhir, wa tu'mina bil qadari wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Jadi fa akhbirni anil iman, dijawab sama kanjeng Nabi, antuk minabillah yang toh iman sapa sira billahi kelawan Gusti Allah, wa malaikatihi lan iman ing pira-pira malaikate Allah, wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri, wa tu'mina la yang toh iman sapa sira bil qadari kelawan kepastian bil qadari kelawan qadar maksudnya khairihi ya baguse qadar, wa syarrihi lan alone qadar. Jadi dari bagus dan tidaknya qadar kita harus meyakini bahwa itu minallahi ta'ala saking Allah ta'ala mahuluhur sapa Allah. Nah, laki-laki teman-teman, laki-laki tadi menjawab dengan kata-kata sodakta. Ini seperti dites teman-teman ya. Ketika kita ditanya orang, kemudian kita jawab, kemudian orang itu membenarkan jawaban kita. Nah, dari jawaban kita itu teman-teman, dia bertanya lagi, kemudian dia membenarkannya lagi, dia bertanya lagi, dan begitu seterusnya teman-teman. Qala ngucap sapa rajul sodakta ya Muhammad, sodakta bener sapa sira ya Muhammad. Qala mangko ngucap sapa rajul, qala kemudian qala rajul itu kemudian berkata kembali, qala fa akhbirni anil ihsan. Qala ngucap sapa rajul fa akhbirni, kula atur monggo kula aturi critani sapa tuan ning ingsun anil ihsani saking ihsan. Ya wis lek ngono aku critani ihsan. Ihsan iku apa? Kan begitu. Nek cara wong Pati ku biasanya ihsan iku apa? Kan agak kasar bahasanya lo orang Pati teman-teman. Qala sodakta, qala ngucap sapa rajul sodakta bener sira ya Muhammad, sodakta bener wahai kamu ya Muhammad. Fa akhbirni mangko kula aturi critani sapa tuwani ing ingsun anil ihsani saking ihsan. Qala matur sapa Kanjeng Nabi, anta budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ini sangat terkenal ini teman-teman. Apa jawaban Nabi terkait ihsan? Anta budallaha, anta buda ihsan yaitu al ihsanu huwa anta buda yang toh nyembah sapa sira Allah ing Gusti Allah taala ka annaka kaya setuhune sira iku tarahu ningali sapa sira ing Allah taala. Fa illam takun mongko lamun ora ana sapa sira, ora ana iku tarahu ningali sapa sira ing Allah, fa innahu mongko setuhune Allah iku yaraka ningali sapa Allah ka ing sira. Ini jawaban ihsan. Ketika Nabi ditanya tentang apa itu ihsan, jawabannya sangat simpel sekali teman-teman. Apa jawaban Kanjeng Nabi? Jawaban Nabi ketika ditanya ihsan adalah antak budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Jadi antak buddha yen toh nyembah sapa sira Allah ing Gusti Allah ka'annaka kaya setuhune sira. Jadi kita ketika beribadah kepada Allah itu seakan-akan kita ini melihat Allah Subhanahu wa taala. Fa illam takun tarahu, fa illam takun mongko lamun ora ana sapa sira, ora ana iku tarahu. Nah, dan dalam kata-kata seakan-akan tadi teman-teman, tadi kan kita diharapkan seakan-akan melihat Allah. Bagaimana kalau kita tidak melihat Allah? Apa solusinya? Apa solusi ketika kita seakan-akan ini lagi-lagi bahasa seakan-akan. Tadi kita disuruh seakan-akan Allah melihat, seakan-akan kita melihat Allah. Lalu bagaimana di kata seakan-akan tadi ketika kita tidak bisa melihat Allah? Fa innahu yaraka, yakinlah bahwa Allah melihat kita teman-teman. Jadi di dalam bahasa seakan-akan tadi kita disuruh seakan-akan kita melihat
Allah, itu pasti tidak bisa. Itu pasti tidak bisa, teman-teman. Itu tidak bisa. Kalau kelasnya kita, kelasnya saya tidak bisa untuk hal seperti itu. Itu sangat makomnya sangat tinggi, sudah makom sangat tinggi, teman-teman. Untuk kelas kita itu ya sholat yang penting syarat rukun dilakoni, berusaha berusaha sekhusuk-khusuknya. Makanya di sini lafadznya ka'annaka, ya kan? Makanya lafadznya ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu. Lah ini yang harus yakin, fa innahu yaraka, yakinlah bahwa Allah melihat kita. Kemudian qala ngucap sapa rajul, fa akhbirni anis saah, fa akhbirni mongko kula aturi ngucap, fa akhbirni mongko kula aturi critani sapa tuan ing ingsun anis saati saking saah itu waktu artinya, as-saatu itu artinya waktu. Tapi kalau di konteks ini fa akhbirni anis saati ai an zamani wujudi yaumil qiyamati, tegese saking mangsa wujudi dina kiamat. Di fa akhbirni mongko kula aturi critani sapa tuan ing ingsun anis saati saking dina kiamat. Ai an zamani wujudi yaumil qiyamati, saking mangsa tekane dina kiamat. Ini teman-teman. Ya benar ya. Jadi fa akhbirni anis saati ai an zamani wujudi yaumil qiyamati. An zamani wujudi yaumil qiyamati, saking mangsa wujudi yaumil qiyamati, tekone dina kiamat. Kala matur sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'ili. Mal mas'ulu ora ana utawi wong kang den takoni anha saking masalah tekone dina kiamat iku bi'a'lami, luwih ngerti teman-teman, minas sa'ili tenimbang wong sing takon. Ya, artinya minas sa'ili daripada orang yang bertanya. Artinya orang yang bertanya, orang yang ditanya itu tidak lebih mengetahui dari orang yang bertanya. Kalau kita mau bermain kata, yo orang yang bertanya itu lebih tahu daripada orang yang ditanyai. Seperti itu teman-teman jawabannya Nabi ketika ditanya kapan kiamat itu terjadi. Jawabannya Nabi seperti itu. Mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'ili. Itu jawaban Nabi ketika ditanya kapan kiamat itu terjadi. Orang ngucap sapa rajul fa akhbirni an imaratiha, fa akhbirni mongko kula aturi ceritani sapa tuan, fa akhbirni mongko kula aturi critake sapa tuan ing ingsun an imaratiha, saking tanda-tandanya kiamat, min imaratiha, saking tanda-tandane kiamat. Kala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi an fa akhbirni mongko kula aturi ngucap fa akhbirni mongko kula aturi critani sapa tuan ni ing ingsun, fa akhbirni mongko kula aturi critakake sapa tuan ing ingsun an imaratiha, saking tanda-tandane kiamat. Kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, kala dawuh sapa Nabi an tulid antalida al-amatu rabbataha. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi antalida yen toh nglahirake sapa al-amatu amat rabbataha ing bendorone amat. Kala ngucap sapa rajul fa akhbirni monggo kula aturi critakake sapa tuan ni ing ingsun an imaratiha, saking tanda-tandane kiamat. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi antalida yen to nglahirake sapa al-amatu wong wedok, sapa al-amatu amat rabbataha ing bendarane amat. Ai sayyidaha tegese bendarane amat. Ai sayyidaha tegese bendarane amat. Maksudnya majikan ini teman-teman. Ai sayyidaha majikan atau atasan. Yakni ngersakake sapa ingsun Kanjeng Nabi
Ayuk saro ing yen toh akeh apa ukukul auladi ayuk saro yen toh akeh apa ukukul auladi nglarakake pira-pira wong tuwa li ummahatihim maring pira-pira ibune aulad fayu amilunahunna. Nah, jadi ini teman-teman, ketika Nabi ditanya tentang tanda-tanda kiamat, Nabi menjawab antalida ammatu antalidal ammatu rabbataha ay sayyidaha, yakni Nabi menafsiri Nabi apa namanya mengharapkan, yakni ngersakake sapa Kanjeng Nabi, yakni ngersakake sapa ingsun Nabi maksudnya ayub saro ukukul auladi al ammatahum fayu amilu nahunna muamalatan, yakni ngersakake sapa ingsun Kanjeng Nabi ayub saro akeh yen toh akeh apa ukukul auladi oleh nglarani pira-pira anak li ummahatihim maring pira-pira ibune anak fayu amilunahunna mongko nyrawungi sapa fayu amilunahunna muamalatas sayyidati fayu amilunahunna mongko bermuamalah fayu amilunahun ini mongko nyrawungi mongko nglakoni sapa aulad ing ummahat, maksudnya itu berhubungan dalam keseharian teman-teman. Fayu amilunahunna itu gaya berhubungan dalam keseharian, pergaulan keseharian antara ibu dan anak teman-teman. Fayu amilunahunna mongko ngumpuli bermuamalah sesrawungan sapa aulad ing ummahat muamalatas sayyidi seperti berhubungan layaknya seorang majikan ammatahu kepada amatnya atau kepada, kalau bahasa sekarang ya pembantunya teman-teman. Minal ihanati wasabti, minal ihanah itu menghina teman-teman. Minal ihanati saking ngino wasabbi lan misuh-misuh. Ketika Nabi ditanya apa tanda-tanda kiamat, itu Nabi jawabnya bagaimana? Yang pertama tadi, ketika seorang anak berhubungan dengan ibu mereka, orang tua mereka itu layaknya seorang majikan yang layaknya seorang amat yang melakukan majikannya teman-teman. Itu sangat tidak patut dilakukan. Dan artinya ketika ada anak, dia memperlakukan kedua orang tuanya dengan menghina dan misuh-misuh terhadap orang tuanya, terutama ibu ya teman-teman, terutama ibu, karena di sini menggunakan ummahat kata-katanya. Jadi menggunakan kata ummahat. Artinya ketika anak itu memperlakukan kedua orang tuanya, terutama ibu teman-teman, ya terutama ibu, ingat, terutama ibu teman-teman. Ketika anak sudah memperlakukan orang tuanya yang terutama ibu, mereka sudah berperilaku seperti majikan kepada pembantunya. Naudzubillah teman-teman. Itu satu dari tanda-tanda kiamat. Makanya saya menghimbau untuk teman-teman, berharap pada teman-teman, bersyukurlah kalian yang masih punya ibu teman-teman. Percaya sama saya, bersyukurlah kalian yang masih punya ibu. Percaya sama saya teman-teman, ketika kalian sudah kehilangan sosok seorang ibu, itu akan sangat menyakitkan. Percaya sama saya, itu akan sangat
menyakitkan di hati, dan itu tidak bisa itu diganti. Sosok ibu itu tidak akan bisa diganti. Maka beruntunglah kalian yang masih punya putri ratu di dunia ini yang bernama ibu. Maka pesan saya, jaga dia baik-baik, lakukan dia selayaknya dia orang tua. Kalau kalian punya uang misalnya, perlakukan dia layaknya dia seorang ratu, teman. Percaya sama saya. Karena apa? Saya sudah tidak bisa melakukan hal tersebut. Yakinlah. Jadi pesan saya, tolong teman-teman yang masih punya ibu, hormati dia, perlakukan dia layaknya ratu di dunia ini, teman-teman. Maka hidupmu akan seperti raja. Lakukan ibumu selayaknya dia ratu di dunia ini, maka kamu akan menjadi raja di dunia ini, teman-teman. Percaya sama saya. Baik, jadi apa tanda-tanda kiamat yang pertama? Antalidal ammatu rabbataha, yakni ay sayyidataha, ay yuksara uququl aulad li ummahatihim fayu'amilunahunna muamalatas sayyid ammatahu minal ihanati wassabbi. Jadi ketika Nabi ditanya apa tanda-tanda kiamat, Nabi jawab yang pertama, ketika seorang anak memperlakukan kedua orang tuanya, terutama ibu ya, karena di sini kata-katanya ummahat. Ketika seorang anak memperlakukan kedua orang tuanya, terutama ibu, seperti dia memperlakukan antara hubungan budak dan majikan atau majikan dengan budak, maka itu adalah tanda-tanda kiamat yang nomor satu, teman. Itu adalah tanda-tanda kiamat yang nomor satu. Terus kemudian apa? Wa antara yen toh ningali sapa sira al-khufatal urata al-alata ri'a asya'i yatatawwaluna fil bunyan. Yang kedua apa? Wa antara yen toh ningali sapa sira al-khufata itu tidak berpakaian, teman-teman. Udo. Al-khufata telanjang. Wa antara yen toh ningali sapa sira al-khufata ing udo, al-urata ai al-urata tegese udo, tidak berpakaian, telanjang, al-alata kang fakir, ri'a asya'i kang angon wedhus, ya tatawaluna padha dhuwur-dhuwuran. Tawala itu artinya panjang. Ya tatawaluna kang dhuwur-dhuwuran sapa al-khufah, al-urata, al-alata itu tadi, teman-teman. Al-alah itu kan fakir. Jadi ya tatawaluna kang padha dhuwur-dhuwuran sapa wong akeh mau, sapa wong fakir mau, teman-teman. Fil bunyani ing dalem babakan bunyan, pembangunan. Jadi fil bunyani ing dalem omah, bisa dikatakan seperti itu. Fil bunyani ing dalem bangun omah, fil bunyani ing dalem bangunan. Yang kedua tanda-tanda kiamat itu, teman-teman, antaro. Dan jika kamu melihat orang-orang fakir itu tidak berpakaian, dia telanjang, dia fakir, dan dia mengembala kambing, akan tetapi dia bisa membangun rumah yang megah, yang bagus, yang kaya, karena dia orang fakir, tidak punya celana misalnya, dia telanjang, gaweane angon wedhus, mengembala kambing, tapi dia kalau bangun rumah pamer, teman-teman. Gengsi, saingan, dhuwur-dhuwuran, teman-teman. Yakni ngersakake sapa usul Kanjeng Nabi, yusirul asafilu kal muluki. Yusiru dadi sapa al asafilu pira-pira wong fakir dadi iku kal muluki, koyok pira-pira raja, teman-teman. Jadi tanda-tanda kiamat yang kedua adalah wa antara yen toh ningali sapa sira al khufata
Al-khufata itu udo. Al-urata ay al-urata kese udo, al-urata ya udo. Al-alata kang fakir, ri'a asyai kang angon wedhus, ya tatawaluna kang kudu dhuwur-dhuwuran fil bunyani ing dalam bangun omah, ing dalam babagan bangun. Yani ngersakake sapa ingsun Kanjeng Nabi yusiru dadi sapa al asafiru pira-pira wong fakir dadi iku kal muluki kaya pira-pira raja. Jadi tanda-tanda kiamat yang kedua teman-teman, yusirul asafilu kal muluki. Jadi kalau kita ditanya apa itu tanda-tanda kiamat, jawabannya adalah yusirul asafilu kal muluki. Apa itu? Ketika yusirul asafilu kal muluki, ketika orang-orang fakir, ketika orang-orang miskin, ketika orang-orang yang pengangguran, ketika orang yang tidak punya uang, dia bergaya seakan-akan dia paling wah di dunia ini, maka itu sudah masuk dalam tanda-tanda kiamat yang nomor 2. Nah, ketika ditanya kiamat, Nabi jawabnya begitu. Yakni ngersakake sapa ingsun Nabi, maksudnya yusiru dadi sapa al asafilu pira-pira wong fakir dadi iku kal muluki kaya pira-pira raja, kaya pira-pira ratu. Nah, jadi ketika kita sering melihat ini, ada orang pengangguran, ya kan? Ada orang pengangguran, orang tidak punya uang, tapi dia merasa paling wah, dia merasa paling kaya, maka disitulah kita melihat tanda-tanda kiamat yang nomor 2. Summa ing tolaka mongko nuli budalan sapa rajul. Sumang tolaka mongko nuli budalan sapa rajul. Falah bistu mongko meneng sapa ingsun Kanjeng Nabi maliyan ing dalem mangsa kang dawa. Maliyan ing dalem suwiji mangsa, ai zamanan tegese mangsa kasiron kang suwe kang akeh. Ai zamanan ing dalam suci mangsa kasiron kang akeh. Jadi setelah Nabi memberikan jawaban yakni yusirul asafilu kal muluki, sumang tolaka mongko nuli budal sapa rajul, fala bistu mongko meneng sapa ingsun Kanjeng Nabi maliyan ing dalam wektu sauntara. Ai zamanan tegese mangsa kasiron kang suwi, kasiron kang dawa. Summa qala ya Umaru wa huwa a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.